Assalamu alaikum, Gambian mass demonstration. Ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo be dinkiraa meŋ to, aniŋ i be waatoo meŋ to. Gambia kanulaalu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi mennu be looriŋ i la bankoo ye, ka a je ko jutunnayaa niŋ dooyaa meŋ be Gambia kaŋ, ka a kele fo a ye bo Gambia kaŋ. Haa. Ka wo kele fo Adama Barrow turoo ye baŋ ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, wo le be jutunnayaa bo la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Bayo Sonko, Bayo Gambia. I ka ɲiŋ musoo meŋ too fo teŋ, meŋ keta ɲiŋ Ramu Sabally ti. M be i tentu la foloo, m be i jayi la, Bayo Gambia, Bayo Sonko. Ɲiŋ musundiŋo m maŋ a lamoyi, anduŋ m maŋ lafi a diyaamuta daa wo daa ŋa a lamoyi, ŋa sii ka n na time waste ka a lamoyi. Meŋ keta ɲiŋ Ramu Sabally ti, i ye a loŋ nte ka moo le lamoyi meŋ ye a faŋ buuɲaa. Haa. Aniŋ meŋ na kumoo interest-ta. Ŋa a loŋ ko i la kumoo, a be interest la le. Meŋ be ke la bankoo la nafaa ti, aniŋ banku diŋolu bee la nafaa, a maŋ ke ko ka fo daakaloo to, a maŋ ke konoo kono, because niŋ ŋa moo lamoyi, n ka a loŋ ne meŋ ye a loŋ ko a pareeta banku diŋolu maakoyi la le, aniŋ ka bankoo maakoyi. So, wo le ye a tinna n ka moolu tomboŋ, n ka mennu lamoyi. I be Bayo Sonko, i be wo le kono. Bayo Sonko, i ko Ramu Sabally loota State House, biriŋ a loota jee, a ye diyaamoo meŋ ke, a ye meŋ fo. Niŋ i ye a je kumoo ɲiŋ faŋo, m be n na time waste la, puru ka kuwo ɲiŋ taa, ka diyaamu a kuwo la, ŋa a loŋ ne ko i buka finti jaŋ biriŋ 2016. Biriŋ 2016, Adama Barrow, a maŋ a faŋ keeyandi waatoo meŋ na. 2016. Ŋa i la keeyaa je Gambia bankoo kaŋ ne, ŋa i la jateyaa je Gambia bankoo kaŋ ne. So, wo daliloo kamma la, nduŋ biriŋ saafe aniŋ bii teema, m maŋ a je i ye kumoo fo daameŋ a ye ke faniyaa ti. So, wo le ye a saabu i la moyoo be diyaa la m bulu baake le. Fo janniŋ m be ke la ɲaameŋ, m be i lamoyi la le. Haa. So, niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, Bayo Sonko, Ramu Sabally. N ko a ye ko, a ko a ye feeroo le ke jaŋ. A ye feeroo le ke jaŋ de, bari m bi naa Ramu Sabally la feeroo point to le foloo. Janniŋ n ka Ramu Sabally la feeroo point je, a ye diyaamoo meŋ ke, a ye moolu mennu mention, m be a tentu la wo to baake, m be a jayi la, a ye moolu mennu taa, a ye i waaɲaari Gambia diŋolu ye. Haa, a ye mennu too mention. A ko meŋ be koridaa dii la a la, aniŋ meŋ be motoo dii la a la, aniŋ IGP, aniŋ, m maŋ a loŋ fo Bunu ko suus, Bunu ko lem fo Bunu wo lem baŋ, m maŋ a loŋ. A ye ɲiŋ meŋ too fo, aniŋ a ye ɲiŋ a tondi. Ɲiŋ fenke, Aji, ɲiŋ a tondi. M maŋ a loŋ jumaa a tondi la fanko nte, meŋ ka muta sewo, m maŋ a loŋ, Abubakar Jawara. Haa, Abubakar Jawara. So, niŋ a ye ɲiŋ moolu mennu, moo saboolu mennu mention, a beteyaata baake le fo Ala si ɲinnu waaɲaari, ɲiŋ ye naa naŋ a ye ɲinnu mention. I ye a moyi? M be a foloo la IGP la foloo. IGP, i ye a loŋ bii a be diyaariŋ i ye ka moolu kumandi ka taa i ka i samba, i ka taa i sindi gannaaw comptoir. A be diyaariŋ i ye ka kuwolu ke bii. Bari luŋo meŋ m be i fanaŋ sindi la gannaaw comptoir, fo ka tambi gannaaw comptoir kooma ɲaato. Ramatulayi la ɲiŋ, Ramu Sabally la ɲiŋ kumakaŋo meŋ a ye a fo. Because ite maŋ i kali Gambia diŋolu ye ko, ite be ke la ɲiŋ diŋo le ti, ko i ye palaasoo meŋ taa, i be ke la wo diŋo le ti, ka tara kuriyaa taamandi kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Haa. I ye a loŋ i maŋ i kali wo la. Bari ɲiŋ maŋ tereŋ. Ɲiŋ maŋ tereŋ. Bayiri, biriŋ ŋa a je, batu ŋa ɲiŋ bula. Ate ka toolu mennu so, wo le ka ate ko koridaa taa, m be koridaa dii la, m be motoo dii la. Haa? Ate ka wo toolu mennu so, hani wo ka ɲiŋ na m be pileenoo dii la, walla m be Gambia danta ɲaameŋ, m be a koridaa le dii la. M be estate-oo bee le dii la, ŋa pileenoo dii la. Wolu te nte tiɲaa la. Wolu te nte tiɲaa la. Haa. Wolu te nte tiɲaa la. So, bari i ye a loŋ toolee diŋolu, fo i si wolu tiɲaa. I si wolu tiɲaa. So niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, i ye naa Ramu Sabally moyi, a ye toolu mennu fo. Ko wo le ka ate ko m be koridaa niŋ motoo dii la. Mennu ka a ye, doo ka a ye m be koridaa dii la, doo ka a ye m be motoo dii la. Bari i ye a loŋ i ko toolee, i ye a loŋ toolee bandiyee le mu a ti. Ramu Sabally toolee bandiyee le mu a ti. Haa, toolee bandiyee le mu a ti. I ye a je. So, feŋo, tooleeyaa meŋ ye a tinna, fo a ye ɲinnu accept. So, bari a naata bandiyaa pilee jee, wo bandiyaa, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲinnu, i lafita le ka n tiɲaa de, bari janniŋ i ka n tiɲaa. Haa? Nte faŋo ye a loŋ ko i be n tiɲaa kaŋ ne de, bari janniŋ i ka n tiɲaa, m batu n fanaŋ ye i dii duniyaa bee la. Meŋ ye a loŋ ko i da ye n tiɲaa meŋ na, fo i ye a timmandi le, walla duniyaa ye too moyi. Ko ntolu la kuriyaa be, i be kuriyaa meŋ na ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Ramu Sabally ye wo le ke jaŋ. Haa. Wo le ye a tinna ŋa a tentu wo to, ŋa a jayi. Haa. Ŋa a tentu jee baake, ŋa a jayi. A ye ɲiŋ kuruŋolu mennu ye a loŋ ko a ye i too bondi. Duniyaa. Haa. So, he. Dookuwo leŋ. Wo le ye a tinna fambuuɲaa beteyaata. Fambuuɲaa beteyaata. Atelu mennu be siiriŋ, ali ka ali faŋ, atelu mennu be jee, ali ko, ali ka moolu le ɲini ka wolu tiɲaa. Ali ka ali faŋ ne bataandi. Ali be a toolewolu le soto la, a toolewolu. A toolewolu, ali be wo soto la. Anduŋ, meŋ siyaata i ti, i te wo kele noo la. I te wo kele noo la, sako i si wo baŋ. Haa, ali be toolewolu le soto la de. Bari diŋ keseriŋ jamaa le be wo dulaa to. Ali te meŋ tiɲaa noo la, atolu mennu ye a loŋ ko, i ka atolu meŋ too meŋ soŋ ko, ali ka ali be motoo dii la Ramu Sabally la, doo ko a be fenkoo dii la ɲiŋ na. Doo ko a be koridaa dii la Ramu Sabally la. A toolewolu, ali be wo le tiɲaa la de. Bari diŋ kende jamaa le siyaata toolewo ti. N ko ali fanaŋ ye a toolewolu be jee le. Toolewolu mennu ye a loŋ ko, atolu si wolu le tiɲaa noo. Haa. Atolu si wolu le tiɲaa noo. I ye dulaa wo dulaa je, toolewo be jee le. Dulaa wo dulaa be jee, toolewo be jee le. So niŋ i lafita daa wo daa kele la, i ka a toolewolu le sika, i ka a toolewolu le use noo, bari a kesoolu, i buka wo use noo. I buka wo use noo. Haa, i ye a loŋ moolu ko bankoo ye bo. Atolu ko ali be keloo le la. Moolu ko bankoo ye bo, banku diŋolu ye dahaa. Atolu ko ali be keloo le la. Wo le ye a tinna ali be halaki la, ali toolu be, ali si kamuta, niŋ i ye meŋ je kamuta seewoolu, i ye doolu je kamuta seewoolu. Ali si halaki ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. Ali toolu si, ali labaŋo si naa ye halaki ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. Haa, moolu ko bankoo ye bo. Atolu ko keloo, bankoo ye tu. Ali labaŋo si yari yari ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ, niŋ Ala sonta. Haa. Niŋ Ala sonta, niŋ Ala mu kiliŋ ne ti, ali labaŋo si yari yari ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ. Gambiya diŋolu, tooroo meŋ be laariŋ i kaŋ. Banku doolu be buukee kaŋ kuŋolu kaŋ. A maŋ suŋ moo la, fo ɲiŋ Adama Barrow la koo ke puru banku doolu ye buukee ntolu kuŋo kaŋ. Bankoo be kasaarariŋ, banku diŋolu be tardeeriŋ. Moolu ko ye bo. Atolu be siiriŋ jaŋ, ali be sondoma jaŋ, wo le ye a tinna niŋ i ye ali je ali ka munta seewoo la, ali niŋ hadamadiŋo faŋo buka muluŋ. Ali niŋ hadamadiŋo faŋo maaruufoo faŋo buka muluŋ. Haa, ali ka munta seewoolu. Haa. Ali bambaŋ jee. Ali bambaŋ jee. So, Issoudou duŋ wo jalimusoo, jalimusoo ye taasi ke. A ye planoo ke jee, a ye planoo ke fo a ko Youssou Ndour la nomba. A ko a ye, ate suulata wo le la wo fenkoo kaŋ jee. I ye a loŋ saayiŋ moo te tara la a niŋ Youssou Ndour teema kodi. So, baayi a ye feeroo ke fo a ye Youssou Ndour la nomba soto wo dulaa to. So, a ko a ye, so, wo ye kii, ŋa call kale, ŋa call kale, a ko a ye, saayiŋ ŋa dem embassy, so, embassy moom, suma yoon nekkul foofu noonu. So, hani a be a soto la embassy, i ye a loŋ a te a fo la ko, niŋ i taata embassy i be a dii le la, because, i ye a loŋ, Youssou Ndour ɲolu mu, wolu i ye a loŋ ne i be meŋ ke la. So, i ye a je, bari a ye a faŋ ke ko, embassy, n na kuu te wo to. I ye a je. Youssou Ndour fanaŋ ye wo ke. Bari a ye ɲiŋ je ko, m batu ŋa a fo jaŋ puru n na Bercy taa kana baayi, because saama, niŋ nte maŋ naa Youssou Ndour telefonoo soto n niŋ Youssou Ndour teema directly, Youssou Ndour bi naa le, a ye moo doolu taa, a maŋ taa. Walla nte ka meŋ kumandi puru Youssou Ndour ye, a ye n na kibaaroo fo Youssou Ndour ye. Youssou Ndour, wolu si moo doo connect noo le, i te nte connect la, nte ti naa taa Bercy. Bari niŋ ŋa ɲiŋ planoo ke, duniyaa bee ɲaa la jaŋ, duniyaa bee ye a moyi. Bituŋ, i ye a loŋ, Youssou Ndour te muru noo la kooma. Anduŋ kuwo ɲiŋ keta wo ɲaama, Youssou Ndour maŋ muru kooma, Youssou Ndour ye a samba Bercy le de. Bari a ye n deŋ ka a la, i ye a loŋ, wax waxaate, moo jamaa le ka malu wo la. Wax waxaate. Niŋ i mu foroo ti, i ka malu a la le. So, Youssou Ndour, biriŋ a ye wo ke Youssou Ndour, Youssou Ndour malta wo la, Youssou Ndour ye foroyaa taamandi, a ye a sika a samba Bercy. So, Ramu Sabally ye wo game siifaa le play jaŋ teŋ, because Ramu Sabally ye a loŋ ko a dookuu le cureŋ baŋo ye a to, a tuŋ suŋo, a koo suroo kati le. A niŋ a siŋ suroo, a ye a kati le. So saayiŋ duŋ, wo moo kiliŋolu le be ate fanaŋ nooma. Bari janniŋ i be nte fanaŋ koo suroo niŋ n too suroo kati la, ko i ye n doomaa koo suroo niŋ a too suroo kati jameŋ, m batu ŋa wuuri, ŋa i too dii duniyaa la. I ye a loŋ, niŋ ŋa wo ke, niŋ i mu foroo ti, hani duniyaa ye i too, nte la haaju te, i ye nte promise meŋ na, nte be wo le nooma. Niŋ duniyaa ye i too moyi, nte la haaju te wo to. I ye nte promise meŋ na, nte la suuloo be wo le to. I ye a moyi? Wo le ye a tinna ko, a loota duniyaa bee ɲaatiliŋ ɲaa la, ka a je ko, ɲinelu ka ate ko, m be ɲinne dii la le, m be ɲinne dii la le, m be ɲinne dii la le, m be ɲinne dii la le. A ye moo kuruŋolu fondi, a ye moo kuruŋolu bondi. Meŋ keta ɲiŋ nuu suusoo ti, baka naka, nuku maalo ɲaadi ɲiŋ kendoo aniŋ fenke, Alaaji, maalo ɲaadi, Abubakar Jawara, a ye ɲiŋ mennu too fo. Aniŋ IGP la keebaaroo meŋ ye a loŋ ko a jarita le IGP ye kiitindi ɲiŋ na, anduŋ a ɲanta waati soto la meŋ ye a loŋ ko a ɲanta a soroŋ na, a ye ɲiŋ kalimoo, a ye ɲiŋ maaɲaa meŋ ke teŋ. Because IGP, wo maŋ ɲaŋ na ke la a la haajoo ti. Wo maŋ ɲaŋ na ke la a la dookuwo ti. I ye a moyi? Bari, so, a loota, a ye ɲinnu fo jee, ko i be ɲinne dii la naŋ, ko i be ɲinne dii la naŋ, ko i be ɲinne dii la naŋ. I ye a loŋ niŋ a ye i waaɲaari teŋ, a te ke la neenee le ti, ka moolu neenee ka i bondi la dulaa to, ka i tiɲaa, ka i tiɲaa. Niŋ i naata a moyi faŋ, niŋ i naata a moyi faŋ, ate ka toolu mennu meŋ soŋ, ko wolu le ka a ye ko m be koridaa niŋ motoo dii la atolu la, puru atolu ye naa join NPP. Wolu maŋ karaŋ. Wolu duŋ maŋ lafi ite si i ye ke feŋ ti ɲiŋ Gambe bankoo kaŋ. Haa. So wolu be a jiibee kaŋ mennu ye a loŋ ko i karanta. Anduŋ i be ke la kuu ti le ite siyo kono. Itolu be wolu le use kaŋ puru ka wolu taa, i ye bii tandi i la, i ye i la saama niŋ sinindiŋ, fo janniŋ i be faa la tiɲee. Ka wo tiɲee. I naata a moyi ɲiŋ ka toolu meŋ fo. Bari a be toolee diŋolu, toolee kese diŋolu, i be wo le soto la. Haa, toolee diŋolu, i be wo le soto la. Haa, bari mennu ye a loŋ ko, kaatu nte hani ate ka toolu mennu meŋ soŋ, Hani wolu ko i be pilenoo le dii la nte la, pilenoo. Pilenoo. Maakaŋo kelaa miŋ na donko la maakaŋ maalaa, maakaŋ tiyelu faŋo le kuŋo kaŋ. Haa. N ko, moo kiliŋo ye kurompeŋ daŋ ne de. Anduŋ a la kurompeŋ ɲaa saŋarata. Wo kurompeŋ ɲaa meŋ a ye a ke, a naata a faŋo le toora. N ko, anduŋ mennu ye a je a ye i kurompeŋ, i ye a je le ko, ɲiŋ ye i kurompeŋ ɲaameŋ de, a ye mantooroo soto jee le. So saayiŋ, itolu be jiibee kaŋ, i be i kurompeŋ na ɲaameŋ. Hani a tara i be i kurompeŋ na, itolu be lesinoo, i be wo soto la jee le. Allahu akbar. Ala le mansoo ti. N ko i be karaŋ na lesinoo la le. Either i ye i cipeŋ, walla i ye tu siiriŋ fensoo kuŋo kaŋ. Haa. So, bari fo i moo saboo meŋ ye a loŋ ko ŋa i je, fo i si finti. Saayiŋ moo fula fintita, kiliŋ ne be kooma. Anduŋ, a bee be ke la, niŋ a keta, a bee be ke la kontoŋ kiliŋolu le ti, kontoŋ kiliŋolu. Haa, kontoŋ kiliŋolu. Kiliŋo be siiriŋ fensoo kaŋ hani bii de. Ate maŋ i kurompeŋ daŋ foloo. Haa, bari, n si a fo, woto ŋa moo saboo meŋ je. Moo Sabally ye i kurompeŋ ne. Ate le foloo ye i kurompeŋ, wo le ye a la biriŋ Baba Sabally bii doroŋ a ko m bota UDP le doroŋ, a sawunta dulaa doo to, n ko i ye ko ɲiŋ te baayi la, a be ke la le. N ko i ye a te baayi la. Because ŋa meŋ je, a ye i kurompeŋ daŋ, kurompeŋ ɲaa saŋarariŋo. N ko i ye ɲiŋ te baayi la, a te baayi la. Ɲiŋ keloo te baayi la. Hani ali si miliŋ miliŋ, ɲiŋ keloo te baayi la. Hani ali si tafal tafal, ɲiŋ keloo te baayi la. Moo te ɲiiɲaa la i fee ko kana jawuyaa wo fee, wo ye ite maarii wati, i ye a miira fo be jele la le. Niŋ i jeleta bii, i labaŋo si kumboo. Ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Moolu ko bankoo ye taa, banku diŋolu ye dahaa, bankoo ye dahaa. Haa. Moolu ko bankoo ye taa, ko banku doolu be taa kaŋ ɲaameŋ. Banku diŋolu ye, kuwolu ye sooneyaa bankoo kaŋ. Dookuu bundaalu ye yele, dookuwo ye soto Gambia diŋolu ye, fondinkewolu kana taa baa kono, ye taa jee, i be faa la baa kono, taariŋ taariŋ, i be faa la bee saatoo kono. Wallahi, niŋ Gambia diŋo, moo wo moo ye i faŋ kumandi Gambia diŋo la, i ye i faŋ kumandi Lansaaroo la, hani i maŋ ke Lansaaroo ti, niŋ i ko i be Gambia diŋolu tiɲaa la, i be tiɲaa la, sako Lansaaroo, ite ye i faŋ kumandi Gambia diŋ Lansaaroo la. Wallahi, tiɲaa ɲaa si saŋara. So niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, niŋ saayiŋ, n ko mennu be siiriŋ fensoo kaŋ, i ye a je meŋ foloo ye cupe, anduŋ cupendiroo ye a toora le. So, itolu, i be korosiroo ke la, i be kuu kiliŋ ne ke la, either niŋ i ye i cupe, this is, i be feere doo le ke la, walla itolu ye tu siiriŋ fensoo kaŋ, i kana i cupe. So, saayiŋ, bari biriŋ Mama Sabally ye i cupe, Ramu Sabally ye i cupe a nooma. So Ramu Sabally be feere bulu doo le taa la, because a ye a je ko Mama Sabally la cupeŋo ye Mama Sabally tee suloo niŋ a koo, a finkaloo kati le, a niŋ a koo suloo. A katita le paraw. Ɲiŋ duŋ ɲiŋ ne mu kesoo ti. I ko ɲaata hamutu wa ɲaata hamna. Haa. Dimoo meŋ be ite maarii kaŋ, moolu le maŋ a loŋ, bari ite faŋo ye a loŋ dimoo meŋ be laariŋ ite kaŋ. Ɲiŋ ne mu jee, ɲiŋ ne mu kesoo ti. So, n ka ali ye a je le, niŋ i be Youssou Ndour niŋ wo jali musoo la kuwo le, a taata Bercy, biriŋ i taata Bercy. Youssou Ndour ye a fo a niŋ a moo fuloo le ye. Ka a ye ko, m be i samba la Bercy. Bari after programme ɲiŋ keta Gambie, Sénégal le, janniŋ Bercy taa be sii la foloo. Youssou Ndour a taata wo programme dulaa. A fanaŋ moo bee be jee, a maŋ lafi saama, a niŋ wo moo fuloo la a fo, saama Youssou Ndour ye taa bondaa koto, a te seedi soto la jee. A te seedi soto la. A te seedoo soto la. A buta a fanaŋ ye batu. Wo programme dulaa Sénégal kono. A ye a fo moolu ye bee je ko Youssou Ndour ko a be n samba la Bercy le. Moo ko wax, moo ko wax. I ye a je a ye a fo aniŋ Youssou Ndour a ko, niŋ ali be a hakkiloo la, a ko wo jali musoo meŋ ka taasi ke. Wo jali musoo meŋ ka taasi ke. Jali musoo ye wo siifaa le ke. Puru Ramu Sabally ye naa finti ka ɲiŋ kumakaŋo fo, ka ɲiŋ moolu meŋ soŋ, ɲiŋ maŋ tereŋ. Haa. Because, i ye a loŋ waati tambita ŋa West Coast la kumoo fo. N ko West Coast, I be kuruŋolu niŋ criminalolu, bandiyolu ɲini kaŋ, mennu ye a loŋ ko puru i ye a muta ko wo lelu ye fenke loŋ, a tondi, Yankuba Dabo loŋ, puru wolu ye naa Yankuba Dabo taa, wolu ye sila Yankuba Dabo kele noo itolu ye. Bari itolu ye moolu lelu sika mennu maŋ Yankuba Dabo loŋ, i maŋ Yankuba Dabo je faŋ. Kuriyaa meŋ ye itolu bula, i ye use ko naafuloo meŋ na, i ye taa wo la. Wo maŋ ke wo moo ti, Yankuba Dabo maŋ ke wo diŋo ti, so itolu maŋ wo je. I maŋ a je at all. N ko, niŋ i naata IGP fo, because poliisoolu ŋa i fo jee le, n ko ŋa a je le de, n ka ŋa moolu mennu je, i bee mu UDP le ti. Moolu mennu ye a loŋ ko i tambita moo wo moo la, i bee mu UDP le ti. I bee mu UDP le ti. Fo ŋa poliisoolu mennu je, uniformoo be dundi la. N ko bari kewo meŋ ye a faŋ ke ɲaatonkoo ti, ate ye a muta ko, ate ye kaŋo meŋ fo, wo le be ke la. A taata ko, a pareeta ɲiŋ ne la i ye moo arrest meŋ maŋ kuu ke. So wo le mu ɲiŋ ti i ye Yankuba Dabo arrest meŋ maŋ kuu ke. Bari a ka meŋ use, ate lafita meŋ use la, wo le mu poliisoolu la ɲaatonkoo. Because biriŋ a ko, poliisoo meŋ be siiriŋ, a ka a tandi le ko, ali taa, ali ye taa, ali ye ɲiŋ arrest. Ali a arrest, n ko ali ye a arrest. Bari wolu maŋ a loŋ ɲiŋ ye meŋ ke, i be a arrest la meŋ na. So a ko wolu ye, ali la keebaa le, ali la keebaa le, n ko ali ye ɲiŋ arrest, ali la keebaa le. A ka maa teŋ ne de. N ko, biriŋ a ye wo fo a bataata, bituŋ wo ka a fo ali ŋ arrest. Bari i ye a loŋ ne wo maŋ kuu ke sako i si a arrest. So, bii niŋ ɲiŋ IGP ko, ate be maaboo la le, a ka bori saama kiitiye meŋ ye a loŋ ko a be laa la a kaŋ saama, sorondoo meŋ be laa la a kaŋ, ko a ka moolu sindi gannaawo kontuwaari ɲaama, meŋ be laa la a kaŋ saama. Niŋ IGP ko a ka bori wo le la. Because a ye a loŋ ne ka a ɲori ka a fo a ye mennu muta, a ye kuu ke i la. Ate faŋo ka mennu use puru wolu ye taa moolu muta, bari ate faŋo buka taa moo muta, a ka moolu le kii i ye taa moolu muta naŋ. Wolu faŋo le ye a loŋ ko ɲiŋ IGP maŋ tara dookuwo la bankoo ye, ɲiŋ IGP be dookuwo la a la palaasoo le ye. I ye a je. So saayiŋ wolu faŋo jaatoo, wolu ye a loŋ ne i be taama la ɲaameŋ niŋ i ɲoŋ banku diŋolu. I ye a loŋ ne niŋ i ɲoŋ banku diŋolu be taama la ɲaameŋ. IGP ye a loŋ ko saayiŋ wo chance te a bulu. Because moolu ye a je ko ate maŋ tara dookuwo la, palaasoo meŋ be a bulu, a maŋ tara wo dookuu kaŋ. Ate be a kuŋo le je dookuwo la. So saayiŋ, ate bookata ɲiŋ moolu kono mennu ye a loŋ ko, puru ka bandiyolu ɲini, ka criminalolu ɲini, i ye a miira wolu le mu naa Yankuba kele le itolu ye. Wolu le mu naa Yankuba kele le itolu ye. I ye a je. Because niŋ ate ko a be keloo ke la a niŋ santo la, saama a ka bori kiitiye la, a ka a niŋ janta, a niŋ janta, a maŋ lafi, a la palaasoo ye a daŋ, bituŋ, saayiŋ a be bori kaŋ saama sorondiroo la. Haa, a be bori kaŋ saama sorondiroo la. So, saayiŋ wo le ye a saabu, i ye kuruŋolu ɲini West Coast, i lafita ka kuruŋolu ɲini West Coast. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, biriŋ kewo ka, ko moolu ye, a ka a fo i ye ali a muta, ali ye a arrest, ali a arrest. Biriŋ wolu maŋ, a ko wolu ye a fo i la IGP, a ka a fo i ye ali la IGP, ali la ɲaatonkoo le, ali la ɲaatonkoo le. So after that, biriŋ a bataata wo fo la, so saayiŋ a naata muŋ ne ke, a dunta diboo kono. Biriŋ a dunta diboo kono, a taata ne ke, a taata bandi saba wo le fintita naŋ. Wo bandi saboo ɲiŋ, a ye wo le taa puru ka Yankuba kele. Bari wo bandi saboo ɲiŋ, i ye bandi saboo bondi, bandi saboo ɲiŋ niŋ meŋ be a fo la, i be UDP la fence, i be siiriŋ fensoo le kaŋ, komi UDP koridaa kono fensoo kaŋ, i be siiriŋ wo le to. Haa. N ko i ye ne ŋa wolu muluŋo je dameŋ ɲaameŋ, i labaŋo be ke la ɲaameŋ, wo bandi saboo ɲiŋ, i labaŋo be ke la ɲaameŋ. N ko n te wo fo la de, n te wo fo la santo. Wo le ye a tinna moo Siseeri la paraparoo, a maŋ te feŋ ke, fo niŋ ite faŋo la kuwo naata ke balafaa ti, niŋ i ye i kuŋo feteŋ, muŋ na niŋ i ye i kuŋo feteŋ buŋo la. Siseeriŋo ye a kuŋo feteŋ buŋo la, muŋ na wo be jumaa toora la? I ye a loŋ fanaŋ siseeriŋo toora, bari a te buŋo toora la. Yoo, ɲiŋ ne be jee. Wo le la na maakaŋo meŋ bee be keeriŋ, nte a maŋ nte samba Dawuda, because ŋa a loŋ ko maakaŋo ɲiŋ a te baayi la, bari maakaŋo keelaalu, a mina a dokko le itolu le kuŋo kaŋ. Haa, maakaŋo keelaa.